Mumanye mama county ako hapa na anawapenda. Amen. Mumanye mama county anaenda kuwa gavana ya Nyamira. Amen. Mumanye mama county na abwate segia na kurwani kwa. Lakini mumanye ni bwate jeshi. Wanaume kwa wanawake ni jeshi langu. Amen. Tunaenda mbele kukomboa Nyamira yetu. Amen. Yeah. Hata Jenny. Jenny ni wangu. Yeah, wote ni wangu. Tunaenda na kuna mahali tunataka kuenda. Abantu bandi bali babeke getingiro nse bakoma pa. Bakonyire chikaunti yao. Wano nchena muikunga abantu kominyo kibare. Manya I am thinking of Nyamira. Amen. Naende to kominyo kanina bara kubako moiso. Mbakageranga bakongo sango boye. Kindi kwaba. Onye ndiri boundary ya rengo. Kanga umheshimiwa Raila Amolo Odinga tare gukwa mwari ko rengenje twamurerete tare gukwa ikiagera he has touched lives okoreira abantu amangana yo gukumia ogerire Kenya yaitu ya ikire igo bosibori boro no bwa Raila Amolo Odinga ikiagera igari kurwana tari kubwa yani ere gari ku igama itenga ninkwa kegitankora yara maya akonya nanda aturia abantu baitu Igo nere na ntwanyorete omotengecho. Mwaro chemine se yatengechete lakini nyasaka bwata Kenya. Ase ngencho Raila akorete mirememi ya nyasaka teba nera atinde kwe na masikani naenda maene na atinde getuna masikani yayo. Igo na inu mwezi mna mora. Nima ete mwarirete na ende tingo ira libagari akabere mata ipor. To bwate wiki ngi matokorera matuko saba pardon tora akora korera. Kutugenderete kuna korera na no siesi more. Kiro monta tuare ekiago soma. Inga ekero kwatakire gukora igentu. Turi koira na nyuma. Raila tare koira na nyuma. Na nje naso meta mangana yo kumukuru esale. Jeshi la mama. Mtu asiwatishe. Mjue ya kwamba mama ako na tutaenda mbele. Amen. Ekero mubwata. Oyo otanga inde motu ya ino. Oyo koro kucherusha mumanyi. Ose mwarenge jeshi langu? Mwarori rengo tingisika? Siwezi mpaka tufike hapo. Mumate sokotia? Mbona ngaba na kwenye Nyamira? Lazima tufike hapo. Nyasaye gagotebanga otohire gwanjerwa tobe intwe. Nari baigo? Igo na abake ire mbiyamono. Na inu mware atiro bare mubwa bena senkeje. Nyasaye uriyo komentera abantu na inu abamentere. Amen. Nyasa uriyo kubate inside naenda abaye chinguru naenda abaye wasemeri gwetani bono na inu abaye. Amen. Naenda abaye baremu. Onde tayo gotoita? Omonda toita siasa? Siasa sini sisi. Hata sisi kwa mama tumetoka bono nje. Asina ruete. Ngona arengo mwalimu. Ngasuka kego ngabe teacher leader. Ngasuka kego na abere your leader. Kama mama county mara moja, tena nimeenda mara mbili. Sasa ni nani anafikiria sisi hatujui siasa? Bono ga kisiasa mondora atoka sa. Ya na mubasa kura monde, muiraniri onde kende, inute banaki. Forward ever. Jeshi terikori magega. Oyo konyoru nzero anyorire tangari bako mutigo maite bagenda. Ikiara ko ikabarwa nese. Ambi mwachorete. One of you. Nimanyete abaiboli mora. Aba mubwata abana chi school. Oko ganinkoro mbali. Omaeno mwako yetu ayosuku mirengenje yoko kumia. Ekiagara abaiboli abange ebarenge gototebi timbwati fees. Ondo chichogo tebia omwana one igamise tieke. Ase twari kunyara gokonya kidogo tulijaribu. Bono ntaete gotebia serikali yetu ya Kenya. Biyamana asengenje twasugumire omwako ikireiga. Abana baito bono iga nkobunka bari ci school nkogenda bareka. Ase serikali etaikerania. Muna bono nimaete mwankonyire mnanje mama county kungukwanirira ini yane. Ase abana bari ci school ege ntongo bakonya mono abana tinyaruka ngoruchi sanitary towel. Naende inabere ngokonye miaka yonse. Bono iga sanitary towels igo chirenzera gocha. Lakini chiskuru chiabungiri. Ngoti welcome tole. Tochigache January mnego ika.
ikiagira abana bachireka kiro omwana anyore sanitary towel ekina kimbere taria naende nanyakorera nakwanera amang'ana ayi erinde ria kabere abana tintakana batabwatisa na ng'ina abandi bakorira amatemwa still nimate gotoka bare babwate chiparents bali baichore tichiform bali tintakana chiri tintakore titanyora tomonto abakiriere etware gotebi chi principal kamurante ante abana bakora amatemu mutari ko badisturb mwana tabaisa korusigwa amatemwa ngane fees bali tobegete batabwatisa na ngina togwakanera chibesa eserekali munego tokiriera iga we will pay that money ekiagira abana bali baichore form chibesa chiabo goika chichiche na abana bali bande mubwata abayiboli bara abana bainongocha bareka kamurante take care of your children chirusa chinyinge no abana bange bagosarekera kwanyora mwatigira abana mwana mumurotara munatagete gako chikogendo ikera saba mura baikaransete bakonya konywenya sora bakofute gente korikiabo nero arana kitiga nkondore nkintu kie nakwa korora kwanyora nero soireme ochakire gente kio omwana osira. Ninataka kuwaomba wazazi kamurante abana muna bagochaka rendo mwana tago kagera mu muntu nakarense mago cyo kurendera umwana onya gutara mukunga bakungu mano mata bago cyabadanga umwana umube no yibwo mukungu bali babateba nasengenjo umwana kirara mokeka kurendera umukungu ono rende kokurenda umwana gokororo cyakire koimo komera tingunjara igoko cha kwegerera ngaya mwana ona ya chichuma chiria digia chichuma kanya gusamba iga ngora cia mang'ana maya yobosemia no kobeko mwana nge no komoragiri buya no komwaga ntukaria bwate understanding ase no mokonyorongorie tari esukari na hande mwaba buya mwaba eri tako chaka koligia eja abande sukari ya abande ochikoiba ekoreterero nyaro gogoitu naba mura bali mwakorete chi school mogo cha gukora matemura form 4 mondo tako ngaina muna gwaisana ngabana bogutware girlfriend bagosaka na boli uchi gutware girlfriend lero bogo kwina nsirira baka bokonyenye okongentwa ekiabera kanyaruka gakoligie boyfriend ere form 4 karakunga roje igo akuna gasareko nayo momuro yo form 4 kyoko sariria kamwana kare kerasi 8 inki obuli no bolera bana bali mbarakonga imoko nyara gokora kende na mwawe family masomo ngabana chaka kurende family ya ino imoko nyara kende ngeyo muranyare imoko chikotabu kamanya mu bwata abana motu kutesa mutame motu ngari kotama bako tukutekara mbama tingi kibakora ngibako iraji bakokorera. So for you to get a child wait until 18 years and above. Ekiaro kuchikonyoro mwana kore miaka 10 wa 10 kintu kieke bona watigera nyoka abukwa bibali mo bona that's the end of your life kwasa likaso kuchibona ugusare kuchikora tukokwetu. So nimeongea kila jamii ambayo iko hapa mchue ya kwamba onya serikali gegochikokinebe nkomu igegochakiranka familia tonyore chi family tire iga igo nane na batuasira na wane serikali na begochikoba igo na abasabe irama yatigantigere igo